Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Cover Afen oynayacağız. O zaman hemen uzatmadan başlayalım. Düştüm. Evet, şimdi çıkalım bakalım. Ay, ben öldüm sandım. Hemen buraları da geçelim. Bu pro hareket. Tamam, geçelim. Chat niye açtım ya? Tamamdır. Zıplayalım. Şimdi bakalım. Bu hangi parkurdu ya? Ay, bu parkuru o kadar da sevmiyorum ya. Tam geçelim. Win. Şimdi ay ne kadar var ya bunlardan. Geçelim. Yuppie. Yine mi bunlar? Bir daha tamam. O az kaldı arkadaşlar diyecektim ya. Ay, rengin güzelliği şaka mıdır, şaka mıdır, şaka mıdır, şaka mıdır, şaka mıdır? Çok tatlı rengi var. Bu arada biraz hastayım. Turuncu renk çok tatlı bir renkte. Şimdi buranı da geçelim. Ya. Şimdi buralar zıpla. Oh. Uy, burada şey mi varmış lan diyecektim. Of, çok korktum lan. Bu parkur biraz zor gibisinden de. Burada elimdeki şeye nereden aldığımı söyleyeyim. Şey ya var ya, kutu. Oradan açıyorsun 500 para karşılığında. Oradan çıktı bana da. Geçtik şaka maka. Çok iyi. Yeah. Geçelim. Gel. Süreni süreyi konuşamadım. İşte süreyi şey yaptık. Bir, iki, üç.